Xab, Xab, yog koj tiag Xab? Xab, koj puas ua cas os? Xab. Hais, nyob zoo tag nrho nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tag nrho ib tsoom saib. Tam sim no ces kuv tab tom nyob rau ntawm peb lub tsev kho mob uas nyob rau hauv peb lub moos Mias Vas na yom. Kuv muaj ib qho dab tsi yuav qhia rau nej paub os. Kuv muaj ib qho xws li hais tias yog kev npau suav na yom. Ces kuv coj peb mus zaum tom no tso kuv mam li piav qhia rau peb na. Vim li cas kuv txoj kev npau suav nws ho zoo li ntawd, los yog nws tsis tim kuv txoj kev npau suav na, thiab yog vim li cas hnub no kuv ho tuaj nyob hauv tsev hoo mom, los yog nyob hauv tsev kho mob na. Kuv coj peb mus zaum ua ke tso kuv mam li piav rau peb mloog na yom. Yog tam sim no kuj yog li lub sij hawm thaum 10 moos thaum ib tag hmo lawm na yom. 10 moos kuj yuav mus txog 11, 12 moos thaum ib tag hmo. Ces lub sij hawm no kuv kuj tseem tsis tau tsaug zog thiab ces kuv yuav los nrog peb sawv daws tham ua ke hais tias kuv txoj kev npau suav nws ho yog dab tsi, thiab ua li cas tau tsis ntev no xwb kuv ho tuaj nyob hauv tsev hoo mom. Hais ces nej tsis ntseeg tab sis tom no ces yog peb lub tsev hoo mom na yom, thiab mus rau nram no ces puav leej yog peb lub tsev hoo mom, peb lub tsev kho mob. Qhov ntawm no ces yog kuv tuaj zaum ib leeg, kuv tuaj zaum ib leeg nyob rau hauv lub rooj. Xav hais tias puas tsis tsaug zog ces lam muab kuv txoj kev npau suav coj los piav rau nej txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv, nej cov laus, ho nej ho saib pom kuv zaj clip video no ces nej ho pab txhawj txhais rau kuv thiab seb kuv txoj npau suav no nws ho yog dab tsi na yom. Kuv txoj kev npau suav ces li no na yom. Tau ob hnub tas los no no ces kuv tau ua npau suav ntau ntau tsav ntau yam kawg nkaus na. Thawj zaug kuv npau suav ces kuv npau suav hais tias ua li cas kuv nyob nyob es kuv cia li hnov ib lub suab tsov quaj nrov vwg puag nram hav kwj deg tuaj na yom. Ces kuv tau ib nyuag ntshai los, ces kuv cia li kuj xav tias yog suab dab tsi ces kuv ua siab tawv qhawv maj mam mus xauj. Kuv maj mam mus nyuag ib li ob peb ruam ntawd, ces ua li cas cia li pom kiag tib tus tsov dhia kiag qhov saum ib tsob ntoo los ces kuv xav hais tias ntshe nws dhia los, ntshe tsis hais tias nws khiav mus. Ua li cas nws dhia los los nws tseem yuav khiav los rau pem kuv thiab. Ces thaum ntawd los ua rau kuv haj yam ntshai loj. Kuv haj yam ntshai loj ces kuv thiaj li yuav khiav lauj. Kuv thiaj li yuav khiav ces kuv xav tias ab, xyov kuv puas yuav khiav yeej niag tsov. Ces ntawd thiaj muaj ib tsob niag xyoob, cov niag xyoob uas lawv hu tias xyoob puaj tswm no mas yom. Ces kuv thiaj li laum kiag saum cov xyoob. Cov xyoob ntawd mas nws tuaj tuab tuab kawg nkaus li os, tuaj tuab tuab kawg nkaus li ces kuv dhia kiag rau saud ces kuv chaw kiag mus rau hauv nruab nrab cov xyoob ntau ntau los hauv plawv xyoob no yom. Ces kuv kuj rub zog tsuag tsuag cov xyoob ntawd los ncig ib thaj tsam ntawm kuv ces cia kom cov xyoob ntawd thaiv kuv tas na yom. Cov xyoob ntawd mas nws kuj tsis loj thiab, ho cov uas me me mas nws kuj luaj li ko liag ko txuas xwb, ho cov loj mas Muaj tej tus mas nws kuj zoo ua yeeb thooj haus yeeb tej ntawd thiab, tsuas luaj tau li ntawd rov qab lawm xwb na. Ces kuv thiaj dhia kiag mus rau saum tsob niag xyoob ces kuv thiaj muab cov xyoob faub zog tsuag tsuag lauj. Ces zoo li nws los los nws kuj los txeem tsis tau ti rau kuv thiab na yom, ces ua rau kuv mas ntshai tshaj plaws li. Kuv ib cev tuag tas, ces ib nyuag xyov fuam ces nws thiaj dhia khiav mus lawm. Nws thiaj ho dhia khiav mus lawm ces kuv mam li ho tawm los lauj. Kuv tawm los ces, ab, ua li cas npau suav mas ib pliag no ib pliag tod tiag lauj. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li ho tawm los. Kuv tawm los ces kuv los qhia rau kuv txiv hais tias, ua li cas puag ta kuv mus tod, kuv hnov ib lub suab tsov quaj pog nram kwj deg tuaj tab sis kuv mus nyas nyas na has, cia li dhia kiag tib niag tsov qhov saum tsob niag ntoo los ces kuv xav ntshe nws yuav khiav nqis hav no tab sis mas nws tseem li khiav nce toj los pem kuv thiab. Ces kuv xav tias kuv yuav khiav lauj ces ntshe kuv khiav tsis yeej. Ces kuv thiaj li ua ib siab, nyob ze ntawm kuv ces muaj ib niag tsob xyoob thiab ces kuv thiaj ua ib siab khiav mus nkaum hauv plawv xyoob. Ces ua rau tus tsov ntawd nws thiaj li los tom los yog los muab tsis tau kuv na yom. Ces tus tsov los ua cuaj zaj kaum zaj los muab tsis tau kuv ces tus tsov thiaj li khiav rov qab lawm. Ces kuv thiaj li khiav los no, es seb peb yuav ua li cas lauj, tam sim no tus tsov tsis khiav li, tus tsov nws yeej tsum nyob ze ib thaj ntawd xwb no ces peb yuav ua li cas es tsam tus tsov no los nyob ze ntawm peb lub zos no es peb cov tib neeg yuav ua li cas os. Kuv thiaj hais kuv txiv li ntawd. Ces ua li cas ho tsis yog nyob hauv tsev thiab ho yog nyob tom kev thiab xwb na yom. Ces kuv txiv thiaj li muab cov pav ntawd los, cov uas pav ib yam lawv cov lawv muag muag tim tej tab laj ib daim loj loj li no na yom, cov tej daim ntoo lawv muab cov cib chim muab los nias tej daim ntshe tuab tau ob ntiv li no na, ces ib daim ntshe loj li no ces kuj yuav muab los thaiv es muab ua ib lub ib yam li lub xab na yom, ces muab kuv tso nyob rau hauv. Yuav ua li ntawd kom tsov muab tsis tau kuv na yom, ces kuv txiv lawv mam li khiav no. Tab sis mas ua ua ib pliag ces ua cas, o, ua cov pav ntawd nyiam muaj tsis txaus, cov pav ntawd thiaj muaj ob daim xwb los. Ces ib xyov fuam xwb ces ua cas nyuam qhuav ua tau kiag peb daim, nyuam qhuav muab tsa tau tas xwb ces tsov los lauj. Tsov los ces peb hnov ces peb cia li khiav. Xav mas kuv zaj npau suav no raws li kuv kuj piav me ntsis me ntsis rau lawv cov laus lawm thiab, lawv tias yog yus khiav nce toj no mas nws kuj tsis muaj dab tsi txaus ntshai thiab na yom. Xav ua cas peb hnov tus suab tsov nyooj los ces peb ho khiav, ces peb thiaj li khiav nce toj na. Peb khiav nce toj ces ntshai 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 kawg nkaus li. Peb khiav nce toj ces peb kuj khiav khiav mus txog kiag ntawm ib lub tsev Hmoob. Peb khiav txog kiag ntawm ib lub tsev Hmoob ces kuv thiaj li xeev plaws na. Thaum ntawd ces kuv thiaj xeev plaws ces ua rau kuv mas ib cev tuag tas li. Ua rau kuv ib cev tuag tas li ces kuv xeev plaws los ces kuv ntshai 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 ces thaum ntawd mas muaj li thaum 4 moos tawm yuav luag muaj 5 moos ntawd thaum sawv ntxov ces kuv tsim dheev los li ntawd ces kuj ua rau kuv pw tsis tsaug zog li na. Ces kuv thiaj li nyob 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 xav xav xav, kuv nyob xav xav npaum cas los ua rau kuv lub siab mas nyob tsis tus li. Kuv twb tsim los lawm los kuv tseem ntshai kawg nkaus na, kuv tseem ntshai tshaj plaws li hais tias o, ua li cas tsuas yog kuv npau suav xwb, kuv xav tias ntshe yog tiag tiag no, tab sis mas ua cas ho yog npau suav xwb. Ces kuv nyob muaj li 5 moos tawm ntawd na, 5 moos tawm mas nws kuj yuav pom kev lawm. Thaum ntawd ces nws kuj yuav pom kev thiab vim lub sij hawm no ces nws kuj pom kev ntxov ntxov thiab no yom. Ces kuv nyob nyob muaj 5 moos tawm ntawd ces pw tsis tsaug zog li lawm ces kuv thiaj li sawv. Kuv thiaj tau sawv los ces ib pliag lawv cov laus sawv los thiab ces kuv thiaj li ho piav qhia cov laus. Ces lawv cov laus hais tias yog koj npau suav li ntawd ces thib ib no ces yog hais tias koj npau suav es koj hnov tsov nyooj thiab tsov quaj xwb no ces tej zaum yuav muaj neeg lawv tuaj hu koj mus ev nruas no na. Kuv hnov dheev li ntawd xwb ces ua rau kuv txob thiab txhawj kawg. Tab sis mas ho npau suav hais tias tsov caum kuv tom thiab caum peb tom thiab no ces nws ho tsis yog kuv hnov tsov quaj xwb, es kuv hnov tsov quaj los kuv tseem pom tsov thiab no ces kuv xav hais tias tej zaum ntshe kuj yuav tsis ntshai thiab. Ces kuv kuj xav tias tsis ntshai thiab no ces kuv kuj tsis muab xav ntau ntau thiab na yom. Ces rov qab lwm hmo tom qab na, rov qab lwm hmo tom qab os ces kuv rov qab npau suav pom dua thiab. Lwm hmo tom qab no mas kuv npau suav pom kuv tau nrog ib tug me nyuam ntxhais wb nyob ua ke na. Kuv nrog ib tug me nyuam ntxhais, ib tug me nyuam hluas nkauj wb nyob ua ke no mas wb nyob ua ke ib nyuag chim li ntawd, wb ua si lom zem ib nyuag chim li ntawd tas ib pliag ces ua li cas kuv ho nrog ib tug phooj ywg los ib tug me tub, cas wb ho mus rau nram hav dej lawm thiab. Ua cas npau suav mas npau suav zoj no tas npau suav zoj tod tiag lauj. Kuv nyuam qhuav nrog tus me nyuam ntxhais ua ke ib nyuag pliag ntawd wb ua si ntawd, wb xav mas wb kuj ua ib yam hluas nkauj hluas nraug li ntawd os. Tas ces ib nyuag pliag xwb kuv twb ho nrog tus npawg ntawd wb ho mus ua si rau puag nram hav dej. Ces ua li cas kuv tsis yog pom ib niag miv xwb ho, tib niag tus zoo ib yam plis tab sis mas ib pliag ua cas cia li loj zus loj zus, ces zoo ib yam li niag tsov. Ces ua li cas ib pliag kuv ua zoo ntsia na has, ho yog niag me nyuam tsov xwb. Ob, ces thaum ntawd ces kuv cia li toom ntshai lawm lauj. Kuv cia li toom ntshai ces ua li cas ib pliag nws cia li nyooj ob tis suab na has, nws niam cia li tawm plhawv qhov sab ntoo sab tod los lauj. Nws niam cia li tawm qhov sab ntoo sab tod los, ces ua rau kuv haj yam ntshai lauj. Thaum ntawd ces kuv kuj nqa ib rab liag thiab os, tab sis mas muaj kuv tib tug thiab tus npawg ntawd xwb ces, vim tus niam tsov ntawd mas loj heev os, ho tus me nyuam mas kuj tsis loj pes tsawg thiab tab sis tus niam loj heev ces kuj ua rau kuv ntshai ces kuv thiaj tau khiav los mus lawm. Ces tus npawg ntawd nws thiaj khiav lawv qab na, nws thiaj khiav lawv qab ces kuv khiav ua ntej ces ib yam li lawv hais os, hmo ntawd ces kuv kuj pw xyab taw thiab no ces ua rau kuv kuj khiav heev kawg. Ces kuv thiaj khiav los mus ib nyuag qhov deb tsawv puas tau ces ua li cas kuv mas khiav cuag ya xwb ho kuj ua rau tus niam tsov ntawd raws tsis laib thiab, vim kuv nqa ib rab liag thiab no ces kuv kuj ua siab tau qhawv tias kuv khiav los kuv yeej tsis ntshai na yom. Ces kuv khiav mus pog tod ces xyov cia li ho muaj ib tug me nyuam ntxhais hu rau kuv tias kuv tus tij laug tuaj txog tod thiab no ces kuj ua rau kuv lub siab ib nyuag zoo zog na. Ces kuv thiaj li cuab tam kuv lub zog khiav mus pog tom kuv tus tij laug kom mus ze nws ces peb kuj muaj ib ob leeg ob peb leeg li ntawd ces kuj tsis tshua ntshai thiab na yom. Ces kuv khiav khiav mus txog ntua kiag tom kuv tus tij laug ces ua rau kuv xeev plaws thiab na, kuv tsim kiag dheev los ces o, ua rau kuv ib ce tuag tas li thiab lauj, ces ua rau kuv ntshai tshaj plaws li. Ces tag kis kuv sawv los ces kuv rov qab piav li ntawd rau cov laus ces los cov laus thiaj tias o, ua li cas koj npau suav tib yam txawv lawm thiab. Tej zaum koj noj ntau npau suav ntau xwb, noj tsau npau suav ntau xwb pob. Hais li ntawd ces kuv kuj tias xyov li tiag, yus kuj hluas thiab ces yus tsis paub thiab na yom. Ces dhau kuv ob zaj npau suav no ces kuj tshuav cov me me thiab tab sis mas tsis muaj sij hawm ces kuv los piav me me ob zaj kom txaus ntshai zog no es rau nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, nej leej twg ho paub txhais npau suav no ces ho pab txhais kuv ob zaj npau suav no rau kuv thiab na. Ces ua ntej no ces thaum kuv npau suav kuv ob zaj npau suav no tas ces tau ob hnub tom qab no na yom, Ces ua li cas cia li ua rau kuv tus me nyuam, kuv tus me nyuam tub na, cia li ua rau nws tsis xis neej na yom. Cia li ua rau nws kub ntuav thiab koj pub mov los tsis noj li, koj hu los nws tsis teb. Nyob tib tug laus laus koj tso nws pw li cas ces pw li ntawd xwb ces cia li ua rau kuv txhob txhawj txhawj kawg. Ces nws twb nkees nkees tau li ob hnub lawm, ces koj pub mov los tsis noj, koj hu nws los tsis teb, nws tsuas yog haus dej tas li xwb na. Ces kuv thiaj li ntshai ntshai, kuv lub xav rawv tias cas kuv npau suav phem luaj, cia li ho los txuam rau kuv tus me tub nws ho zoo li ntawd ces kuj rau kuv txob txob txhawj txhawj kawg na. Ces hnub no kuv thiaj li coj tuaj hauv peb lub tsev kho mob lawm. Yog nej cov niam cov txiv nej leej twg ho paub txhiaj txhais txog kuv ob zaj npau suav puag ta kuv tham tas los ntawd thiab no ces thov nej ho pab txhiaj txhais rau kuv thiab seb nws ho yog dab tsi os. Ces hmo no kuv tsuas los nrog nej nyob thiab tham pem txog li no lawm xwb. Yog tias saib peb ho tau mus tsev li cas, kuv tus me nyuam nws ho zoo li cas no ces kuv mam li rov qab thaij, kuv mam li ho rov qab los ntsib nej sawv daws cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces no no kawg, kuv mas looj tib lub tsho tuab tuab thiab ho looj rawv lub kaus mom no xwb na. Vim hais tias tuaj hauv hoos mom no mas ib lub txaj nws tsuas tau ib tug neeg mob pw rau saud xwb na yom. Tab sis peb lub tsev kho mob no nws kuj loj thiab tab sis xyov ua cas cov neeg nws kuj mob coob tsawv no yom. Ces ib lub txaj nws thiaj tau muaj ob tug neeg pw lawm no ces yus tus neeg tuaj xyuas ces ho tsis muaj txaj pw thiab. Ces kuv thiaj li tau tawm tuaj nyob nraum no nrog nej tham ib nyuag pliag, ces ib pliag kuv ho tau mus zaum ntawm nws ib sab mus nrog nws nyob na yom. Ces nyob li ntawd xwb os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, ua tsaug nej tseem los nrog kuv tham kuv zaj npau suav, los yog nej tseem los mloog kuv cov lus kuv nrog nej tham ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo, mam sib ntsib nej rau lwm zaj video tom qab nawb. Nyob zoo.